Kamisaki, aski jayukipan jilatanaka kullakanaka. Nayaxa Oscar satätwa. Buenas tardes, mis queridos amigos y amigas. En esta oportunidad vamos a avanzar el lurawi 4 de la página 48 que titula Tarifyalikuna planuta utjama. Y para ello tenemos que repasar los colores en aymara. Saminaka aymar aruta. Rojo, aymar aruta wila. Azul, aymar aruta sajuma. Amarillo, aymar aruta qhillu. Negro, aymar aruta chhiyara. Verde, aymar aruta chuxña. Blanco, aymar aruta janq'u. Celeste, aymar aruta larama. Café, aymar aruta chhumphi. Plomo, aymar aruta uqhi. Gris, aymar aruta chiqchi. Morado, aymar aruta qhulli. Anaranjado, aymar aruta arumi. Una vez repasado los colores en aymara, vayamos a ver el siguiente diálogo, el lura 1. Kamisaki Oscar, ¿kunjamastasa? Oh, Jean Paul, waliki. Willka uru kunsa lurata? Telefericuna qhaturuwa sara. Nayaxa saraña munaraqtwa. Ah, jisa sarañäni. Sarañäni. Nayrakata janq'u telefericota. Utjaruxa arumi telefericota. Qhiparuxa chupika telefericota. Ukata kutt'aniñatakixa qhulli telefericota. Utjaruxa qhillu telefericota. Qhiparuxa chuxña telefericota. Bueno, mis hermanos, ahora sí podremos responder el lura 2 que titula Telefericoxa kawksanakarusa sari. Uka jaysama. Bueno, mis queridos hermanos, dicho esto, me despido. Gracias por ver mi video. Jikisiñkama.